Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Ero ndisemeka. No problem. Ngani unajamweka. Sorry, Ah, thank you, thank you. Thank you. Yamba bonse mwe ba campaign manager waba kansela aba Donald Mwape eba ala tubombera kuno kuwa namwaba mona banyaba bwale mbyakatika mukula abapunga nali babayasanu Hello? Yeah, yeah, yeah. Entawe, ite pate yetu ya PF yatumire mu kugombera abantu. Bakateka ba akainja ichilema baliisa kuno. Baleetere by'obubi. Bakateka bakainda ichilema ubwaki abakwete bufi ubusinga bwakula ninshire ebintu byaonaika namumayanda omutikala kitata na mayo nga akwata obufi ninshunangira sasani byaonaika kyo nakyonaika so tuletwala amalidazi banyu. Nga twatwala bakansala befu era tukese nfumyapo na kabuswe. Bantu kamutwe alina ekitumbawa mu kanwa alaba abena kirira bombe alaba abena kitumukulu nakonkeresha bosi wakwe ku magwagu so ifwe takuikiwe mukwangala kuno. Bakali nkombo bali kuno mailo instead batwebe ekyo bakakikira abantu. Instead batwebe ekyo balabwesha obulunga bona bamukulanda bali one Edgar Chagwa Lungu bushe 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 kumwasako mpera balisiona bakaindeno kumwasako mpera balisiona bakainde ala umuntu nangula lesa ng'alefwaya okufunya omuntu kwa bufumu kwambilako okubapenya bantu balya n'abapenya. Amaminista babo tabeshibe ifyo balelandapo. Instead balande pali development, bamba okulanda pali ECL. Bushe ifwe bakucilila bongo tulefwaya ukulya ECL? Ifwe tulefwaya ubungo bwe bwatulaile ubwa $50. Ifwe tulefwaya ubungo bwa $50. Tulefwaya fuel iya $10. Efyo batulaile. Nomba nga mwamona baisa mu kulanda pa bantu ababomba, ninshi mwaishiba ati aba bafulungana. So tiyeni tubombele pamo. Ifwe incito yesu ku making ati, ku making sure ba councillor baya mu council chamber. Elo mwikwate mwenso, mwikwate mwenso. Nga mwamona fye bulldozer anyansa pekulu, ninshi kelo yabipa. Tulefwaya amakampeni kuno ayachikwete olubuli, tatulefwaya olubuli iyo. Elo imwe palya pa day ya kuvota mwikakwata no mwenso ati kuli wingeca, tapali ofo tapali ofo bengatuchita, tapali ofo bengatuchita. Ifense yesu kupela message kwatwa message natukwata. Ifwe ubunga twalekisa 120 kwacha, ubunga buli pali 300 kwacha. Ifwe kuti mwaleta tinamukwata government umwe. Ifwe fuel yesu twalekisa 15 kwacha, ili pa 30 kwacha, namukwata government umwe. Ifwe fertilizer yesu twalekisa 450, ino twalekisa 1200 kwacha, namukwata government umwe. Baletuleta ati free education, free education ama uniform nayo akosa omutengo, nsapato nazikosa omutengo, abakoku nayo akosa omutengo, e free education iyo. So ifwe twete okumyeba ati twena imwe tatwakamishepo iyo, batwena tulina bombwena nomwe alikwata omulomo. Twalilielele byati abantu b'amagwaku temalisa zabayo baisa mu kutwibira endalama zesu. So ifwe tufwile twabafunyapo eloza tuleyambapa ni project 2026. Aba bakansela aba eba project 2026. So imwe mukunja ama voters card yenu, kanti bola naibipapa apa, bola naiko, bola naiko apa, tufwile twabalanga sampule apa, tufwile twabalanga sampule. Olwo ifwe na Zambia twaliba abantu abamukinji, eloko tufulishe ekifukuki kyetu ni muli ballot paper. So pakuya nkakwata n'omwenso napapa balya ba UPND bakwire bakwata zero, ba Socialist Party bana besita pale kukai balya bakwire tubaita muri kumwena munuma. So bola ili apa iba kansela bamumweni apa chapwa. Simbo, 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 Simbo. Simbo, Simbo. Tieni tukose, tieni tubombele pamo. Natwisa kuno mwakula tumona lyonse mpaka batona tinenka basengera ng'apa paside yapa. Ukuya batwala mu council chamber. Kuno kola tuishile ni fair play. Muleleleke sipenda bakabwala na bayumba. So mule balelekesha. Mule balelekesha. Bantu muntu wawinile amavoti mu 2021. 1 Ilelo balemupokelela kuli ba Pedi. Nga abamuvotele mu 2021 bali kwi? Abamuvotele mu 2021 bali kwi? Ala, ifyakulile ati ifyakulya ubushiku natubamona bamukekulu kwebati 2021 tabawinine balikwagula fye nomba tanatituka amenso natituka amenso amenso twalabalangila muli chitimo kuluwa pantu tukili kuluwati monse mondepita balelanda fyati tenkapa kale ekyo balelanda ekyo balelanda ninjenda muno mukitimu kuno baletila fyati tenkapa kale nomba pakale nipesa myaka myaka ai aba eba kansela ba Chitimukulu 1 elo muleke nokuleka ba candidate aba ni ba kansela ba honorable kansela Donald Mwape. Tapotopotoisa tukalamonana muno mumyezi muno nomba so ekyo ndekwafi okubireba ba UPND n'abaleta abantu abekiri mukuuma abena Chitimukulu ala nga wamona omuntu ushitalireko mu Chitimukulu mwikate mutwale ku polisi pantu kuno tatulefwaya lubuli kuno tulefwaya amavoti ayakwisa kufuma ku bantu kyapwa so imwendeko okumyeba ati mwikwata n'omweza iyo. This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace, I got to go.